Co pan zrobił za to? Na szczęście żyje turysta, którego w Tatrach porwała lawina, a także słowo kardynała Dziwisza na Wielki Post. O tym wszystkim w serwisie Ale chodzi, nie? informacyjnym w samochodnie w Radiu Hit. Jak to pasuje do tego dzieła. Jak zjada ten. Daj im drugie te winogrona, bo się kłócą. A to Już przepływałem. Lady zjadła mu. A to może połowę, co? No. Masz. Rzuć im. Gdzie tam ona woli spyska jej zabrać? Do szafka? Ojej. Tylko tak, każdy nie mógł. No. Goni psa. Bidny. Za poznawcie go. Ale tam to też dzium działa. Wzięła. Zjada się. A to nie jest tam dalej pisać, nie? No, chętnie by ją ujeżdżał. Radio Hit 107,6 FM. On tam tego poszedł? Drybci do klatki chyba. Nie, zwraca się. Tak mu miękko się chodzi? Agent. Ale oni to wysadzi. O! Nie wolno tak gonić.